Mbuya mono naende omwanchi omorere bw'egeteseni kia Ndizi TV eye nentunda eyende ase omoroberio bw'ensakia rero nerituko ria Alamisi buna ere botambe tochi twamorekera amang'ana ye richiko Thursday rero noo tore nomogeni oito ochire ase studio orabeire egeka atana gocha naende mokoba mokorasanga nere na Brighton korende rituko ria rero ria Thursday buna ere botambe ninche nkoraigeka amang'ana ye richiko nere namanyete make Igoro ye richiiko ekero omowakili oito atanyara goika ase studio ase engencho y'oborwaire, twarora ng'a nere nabwate obomanyi obonene sana igoro y'aria agendererete ase ense ya Kenya. Tochi koringoria amange na korigereria amange igoro ng'a naki ense ya Kenya bono egendererete, nkai erochi gochi, what is the state of the nation as of, as of now? Ekiagera namange toroche agendererete ntobwate amang'ana ye Finance Bill 2023, 2024, ayio egetigwa ase ebunge ase entunda ya kabere gose ase chintunda atebe ekiagera the majority had it. Alafu rende amang'ana ye budget rituko ria rero ekorokwa maiden budget, Ruto is maiden budget, eyogocha gosomwa nomowaziri bw'ekegancha Professor Njuguna Ndung'u. Amang'ana namange are the cost of living ntochie korigereria Ntochi korigereria amang'ana unemployment ase ense ya Kenya, na amang'ana amange mono chiira chiria chiarietwe na serikali ya Kenya Kwanza. Torore ng'a chiaikeranire. Amang'ana housing levy bono ntwaroche etetigwe ekaba e tax. Bono amang'ana aria twamaete ng'a goika oiranerigwe chinyomba echio nchigochi koagachwa, onye totagete nyomba nkoiranerigwa kwarenge chibesa chiao, bono onye yabeire rende e tax, nimaete bono ntori gochi koiranerigwa. How, what is your take? Namang'ana amange sana onchokananete igoro ye the state of the nation. Naki rero twarora torararigereria ase enchera y'oboima ake buna chinsa chigwanchera. Igo tobwatie ase enchera y'obwasioku goetera ase enchera y'emitandao. Ndizi TV News Digital eyio nensemo ya Facebook, Ndizi TV News eyio nensemo ya YouTube, SMS number nere igoro iga abwo ase etibi yabo. Ase ombwate buna Sarah Ontita ase omotandao one o Facebook. Igo karibu sana korwa bono iga mpaka omoerio bw'egepindi. Karibu sana. Mbuya mono. Wakire buya. Mbuya mono. How are you? I'm okay. You're looking nice. I'm Your okay. tie. Karibu sana ase studio. Mbuya mono. Thank you very Kwarasirire much. egeki egetambe. Nabo but- gocha kwagenda Ehe. abanto ba- amaiga araria abanto Twamanya twamanya gocha. gocha. Eh, buna bono Ehe. Buna bono nachire iga, amaiga abarire nachire kobakwania. Ehe. Eeh bono. Karibu sana. Mbuya mono. Rero ninche nkobwate. Thank you. Mwarabeire na Brighton egeka egetambe. Eh, omwaka omogima. Omwaka omogima. Rero, Eh. rero tobalanseti. Yeah, Abarende very producer nice. nere akorokwa Joshua mong'engerete lakini rende gender nere Joshua, iga abwo. Gender is there. Alright. It's well balanced. Karibu sana. Yeah. Ah, nabo okoratebe mwanche omorigereria a brief introduction naki okorokwa ng'ai kwarure Naende what you do, ekero tomanye gosoa ase kwana enting'u kegima the state of the nation we have a lot to share. Inche nkorokwa Vincent, Senator Vincent Gekone, inche nomonyaribari, omonto o Kisii County, naende Alright. omwanasiasa o Kisii County, narakuyirie egento eke iga ase amatuko. Ase amatuko bono. Torakenyora. Ingo ingocha gokenyora nda- Ngocha gocha kere. Ne- nkere mon- nkere Nkere ang'e. Nkere ang'e. Eh. Bagoteba ng'a God's time is the best. It is the best time and it is coming. Yes. Aye nomonyaribari gesusu Inche gose? nomonyaribari masaba, gesusu noga masaba. Ehe. Eh. Igo ngesusu gose nkiamokama? Kiamokama, Alright, kiamokama. okay. Eh. Mbuya mono sana. Igo mwanche morigererie omogeni oito, nkorache are ase estudio momomaete korwa magega, onde notebire ng'a goika omonto are ebisa amaiga aram aratori, Rende oikire ase estudio leo tuko na yeye, akorokwa Honourable Vincent Gekone, na omwanasiasa orarigirie ebi ekerogo kabisa orarakerigirie, lakini togoteba ng'a chingaki chia Nyasae abegete ensemo ekero chiaikire, hakuna mwenye ataweza kuzuia. Naende rende naende rende nonya ne contractor ore by the way, abange nabo barakomanya naende. Inche nomonyabiasara, eh bono. Nomonchoria kabisa. Ee, naende ekero ebinto biabeire bobe, naende ngotenena ande farm, naende nabiegerera mwarora moiso onde, naira ebinto aria senate, abanto baria babwate pending bills, baakanwa. Alright. Yaani ng'a igo, Nomwegereria ninsi- ore. ninshirikianete na omoseneta oito Richard Onyonka, we are working well, naende in case there is anything, we share, twateba ng'a bono eke, togekore iga. That is Okay. why kwaroche, epetition, enairete nkamoa aria senate. Okay. Bono I think rero nabo ebaisa koba committed ecommittee egere abanto baria bakonyeke. Alright. Yeah. Alright. Igo bono mwanche omorigereria tore na um, Omo mwanasiasa, politician stroke businessman, okore egasi iga ase omochie o Bosongo na Nairobi, naende rende na nkoraigerera are ekero abanto barinirwe ehaki yabo iga, buna bono nare omositari obosi kotegerera na kobwatia eng'ana y'abacontractor baria bataranyore eningo yabo in one way or the other. Ekero kwamanyire igo bono omwanche omorigereria, Eyemo ase eyemo, tosoe ase omochandera bwe rituko ria rero, naye nakomanya ng'a nki togochia gokwanera is the state of the nation kende gionsi, ekiagera bono ense yaito ya Kenya ntogoteba ng'a mbuya ere mono, gose mbobe ere mono, we can't assume, we can't ignore, goika torakunere ase toroche ng'a ntorarora ng'a amang'ana mbuya agendete okoreka. Onye kobwate iborio rinde rionsi, kobwate feedback, gose kobwate opinion, Nabo okoyebeka goetera ase sms number eyio nagotebiire ase etibi yao, naboigo goetera online Ndizi TV News Digital eyio on Facebook, naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube. Ah, state of the nation mheshimiwa ngosinyuga ng'ai ngoyechakera because me and I know ng'a ah, Kenya tore bono iga tari Kenya eria yarenge amatuko make aetire gochia magega korende Nabo bigocha biaraika. Tiga torachakera what is your opinion um, from the votes chiagetwe rituko ria igoro na ababunge ntwaroche it was uh, yes 176 against 81 abwo bare goteba ng'a no ebill eye iga it's oppressing Kenyans it is making Kenyans babogorie omosigo omorito sana but rende the ayes have it mbayenyorete but what is your take on the votes chiakorete rigoro during the second reading? Inche egento ndatebe neke, yare koba a secret ballot, the nays nkoira yarenge, but konye batianeirwe, konye batianeirwe ne president enyene ng'a ninche ndore oyo otaigwaka, oyo otaigwakera efinance bill. Ekero egoikera ekabira eyio ng'a ne president egoteba ng'a ninche ndore. Ayio namagoso amanene in the first place. Naende in the National Assembly or in any assembly, either county assembly, senate na National Assembly, those are the three legistive, legislation houses tobwate. Etobwate ntobwate ogoaka chikura by secret, secret ballot. Ballots. Erio okogenda kwarika kwabeka ase yaani You exercise your chikura right. chia bobisi naye omanyete ng'ai ogoaka. Ntobwate acclamation. Acclamation nekero bagoteba ng'a mbarenga baria mwanchire eke kebe, baria mwanchire teba ee, Ee. baria mwakanire teba Teba yaya. yaya. Ee that's ayes and yaya that's That's nays. nays. Kwarorire? Eyio ntobwate nero. Naende ntobwate a show of hands, erio abanto bagokora ki? Bakoimokia amagoko igoro, babarwa. Eyio nere chikwende tobwate. Naende chigwenerete goakerwa bono chikura. And I think that the process eyio, I think tekoriri. Esababu eyabete dictated that beka egere torore ing'aki. And again, ekero ekoba igo, nekero abanto baire chibesa. Okay. Kwarorire? Ng'a bono, Torore ning'o oria oegwe ebesa otari gochia goaka buna tokorete ki? Buna Totagete. Are you sure nebesa egokora aya? Tiga ngotebie iga, and if I'm lying, before God, tiga ebuku eche kera omonto oria oagete, aimokie ng'a inche naetwe kende, orore gose abanto mbarenge bakobogerera ebuku eyio. Alafu You see naende, ebinto mbire, let me- Kenya ase twaikire, totatakeiri konya kong'ainana. That is the truth. Let me back you, nkoire magega ase nini. Ngwateba ng'a omorai bw'ense go dictate ng'a nki kiaroche gokorekana ase finance bill eye egenderete gose nki egochi gokorekana, it was wrong. How wrong? Because I'm the head of the state, naende nimbwate agenda intaete go push gose nsugume so that I make my dream come true for these very very Kenyans. Otebire ng'a nabo torasabe for a little while But tochi kogoka for the future, what is wrong with the president pushing his agenda? Let me tell you, when you push for the agenda, eyokoni eye agenda eyio ase nonya na omwananchi, the norm, the common mwananchi, oria ochorete omojumbe, Okay. arore ng'a egento eke, eyokoramoeresa, arore ng'a egento eke ngochi koba kere boronge. Buna bono, goteba ng'a nonache omoshahara bw'omonto, ng'a onyobeke ti yaani obe 3%, na omoshahara oyio bw'omonto toramomenta, ng'aki omonto oyio araigwe? Tagwancha, naye bono inche tingwancha onache chibesa chiane. Okay. Kwarorire? So, that is why tobwate bill of rights. Yaani, okomake conscience yago omonyene ng'a egento eke mbobe kere, na eke mbuya kere. Tari ogo. Korwa ebitisho, okogosereria ng'a otakoreti bo nkorora ore. So you- Kwarorire? Eyio bono ase richiko gose ase constitution ya Kenya ya 2010, ase taiyo, nonya na ase nini, egoteba ng'a moigwere president, and the presidency it is not teri emonopoly ng'a aye ekero ore president, naye bweka otakeire orengereri, naende okore buna ebinto bire, ntwarwete engaki ya dictatorship during Moi and Kenyatta regime. Ekero twasoa engaki eye iga ende ya Kibaki, nario abakenya baigoka amaiso. Kare nonya na ekatiba okonyora kobwate, kwabwatwa kai kwarusia egento eke. Rero ekatiba ebanto everybody yamanyete ng'a egento eke nkere right, egento eke nkere bobe. Ekero togochora abachumbe, etokobachora abajumbe, bagende batokorere egento ng'a representation, batokorere egento ng'a legislation, Yes. batokorere Oversight. oversight, noroche? The egento gekorokwa ng'a exec the parliament oversights executive, babakanie ekenge ekonyarekana, Ekenge ekonyarekana. but ase koba ng'a na abanto batebererete konya koegwa siringi ibere, koenda goteba ee, ee, igo natotware epa natotatware eparliament. So in short you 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 thinking ng'a it was out of dictation, out of It is out of intimidation. dictation and corruption. Kwarorire? Mono abachumbe ndatebe bataetwe kende. I'm, some suspecting na aba Rift Valley because bari barabwo nkeri ng'a nomonto oito na eserekari yaito. Aba bande igaa I am telling you the majority almost 80% who voted for yes they were compromised. Okay. Yes. Eh, naye gwatebire. Ah, will I be wrong ng'ise goteba ng'a ebill eye bakerete yesterday nigo bagete kimrengo Neba na Azimio ne mbarabwo igo bagete maybe maybe naro oroche ng'a ebill eye nengiya but nere agaaka ase eng'encho nde Azimio goika ntebe ye no ase eng'encho yomosimamo oito Azimio la Umoja. Naende mbaroo aba ba Kenya Kwanza nabarobwo ba feeleti ng'a egento eke nkere oppressive lakini rende ase eng'encho tore Kenya Kwanza let us vote there. Inche to me it looks like kera omonto iga are goakera ensemo yaye. Okay, number one, Buna bono bogere, naroche few individuals korwa bogere. Bogere omanyete noo noe noe engerekero ya Noe no noe noo center of power chia Raila Odinga. Aria nabo ogoaka okanyeruru para na emenengu. Wa- Noe baria baagete mbakabwati peace. Yeah. Kwarorire? Naende abwo baagete ase gochungusa buya buna nateba, they are suspects of corruption. They were corrupted. Na abanto ba Rift Valley nabarabwo, nabarabwo mbaroche naki toise gokora iga, igo nobogambi bwaito togochia gokora ki? Ngosari tore erieta, obogambi nobwaito. Naende mbare abayenga yenga, bare konyorwa para, baegwa nonya ne chiribu ibere, bateba ng'a genda mwake abwo. Naende mbare abayenga yenga nabarabwo bare kong'ainwa naki, otakoreti bo, rami ntori koreta bwogo. Na ebitisho biarenge ase ekwenda eria. But, goteba obokeene bw'amang'ana. Yare koba esecret ballot bill eria yarenge koiyerigwa. That is why I respected that woman okorokwa Donya Donya Toto. Doris Toto. She did well. Naende agateba if you are sure that this if you are sure that this, This thing is this genuine. thing is genuine, why don't we go to pal to secret. secret ballot why don't we do it she argued very well Yeah, I saw. very well Eh, naro. in fact even she won my heart ng'a omosubati eria ase gocha namwakerete kura eri nkoenda amwakere because those are the kind of brains that we need Yeah. tari abanto bare enchera ng'a ah, ah, bosa igo yes Okay. Ah, totarakora koruga abwo, torigererie ng'a bono yaetetigwe, at least chintunda ibere bono yaraetire. Bono yatigaire the third reading eyio ekorwa on, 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 Tuesday. on Tuesday, yes, sorry. Which hope do we have oroche ngwete gochia gose nechikoiyerigwa onye bono bagochia korigereria per clause bakekura and if by any chance rende yaetire what will happen to us You Kenyans? see, if people were compromised yesterday, they have a contract that this thing must go Through. through, must go to the, to the conclusion, to logical conclusion. So igo mbabwate econtract ng'a nebe clause by clause bakoenda rio rioka. Meaning, gento nkere togochi go expect kerabe ekeneene, onye na aka amendment agake sana. That is what I'm seeing. Yeah, but rende, abanto aba omoika ore kobabwata, bagende baigwe epain ya omwananchi. Baigwe epain ya omwananchi. Omanyete let me tell you, omonto otanya korara nchara, Yeah. oyomo obo no omo president Uhuru Kenyatta, tanya Ah, korara I mean, nchara. William Ruto. Eh. Tanya korara nchara. William orarire nchara toratebe because of the background. Oh, yeah. Lakini rende ndiri kare oebire naki enchara ekoroma. Mbare barabwo batanya korara nchara, mbare batanya konyora obokong'u. You can imagine omonto nare ase obogima bwaye otanya gotacha nse. Kwarorire? Tamaeti ng'aki ogotacha nse omochanga igaa. So, Ekero bono egento buna keria gekero gegocha, ayakore na omonto oyo nki agoteba ng'a arare enchara? Eh, this is faking enchara, but it is real. So, abanto baria ekero baroche bakanyora omoshahara almost a million every month, Yeah. tibagocha komanya ng'a aye Sarah Ontita, ng'a no ng'a notaete siringi mia mbiri bagokominka ekeyio koira mia mbiri. Kwarorire? Ogominga And let me amang'ana tell you, and I Yeah. want to put it clear here, anybody okoba compromised, Gosabotage, naende kogera abanto baye baria bamochorete basabe mo. In fact nonya ne generation yaye tekoba buya gochia motwe. I am telling you. And look around. Are you cursing people? Not cursing people, Yeah. just look around. You're mentioning what is happening. Tiga ngotebi iga, oegwe chibesa, abanto aba agochora, omong'ina oboka maambia nonya na obositesibeti, tarieti kende, Yeah. omogaka the same, ekijana the same, baenda kobanga eraini, ng'a omonto obachora naende, nere ogochia kobaita mono, through chibesa agochia koegwa, abeke omokono. Chikomogenia ere bweka omonyene. Chibesa eyio nonya nero negotige, eh, amariga aya abanto nagotige, akachikura according na conscience yago, na ebirero bia inka. Bianca. Abanto naki bagokora ki? Bakorera. Because- Buna bono gotebwa ng'a ng'a gosoma ente etax, okore ki, egento ecountry eye iga bono iga etakeire gokora, nokorigia chisubsidy chinyinge, egere eili the economy. Namba ibere, egento getakeire gokorekana, it is to reduce taxes bono iga, until the egento eke actually ekere globally. Yeah, it's Obogima very obo ebore everywhere bwakorire ki? Bwakong'ire. Bwakong'ire. But ekero bogokong'a emokorigia enchera naki togokora bokore ki? Bwororobe like other countries. But this- Chi aba economies chibagendererete koplan naki togokora abande ba reduce tax abande bakorire ki egere bakore first aid ense eragwene bamanye kogenda motwe. But this is the strategy ya serikali ere oroche ere eroche ng'a Kenya intwe togwenerete tomenterwe etax so ko to toheal Depending ng'a Kenya yaito ng'ai yarenge, ng'ai egochi korori gochia, maybe this one way, this is the strategy for the government to move the country forward. Oise kogenda nyagitari, norwarete, eyio orwarete, ekero orwarete, gwachire nka ng'a ngonya gotimoka ore, naende omanye koimoka, oria oria omonyagitari oria ogokora ekwende nere nere ogokoretera amache are ebinyinyi, ogokoa, nkogwena ore. You are dying. Eh, you are dying. You are dying. Tokoigwa amache rende ama- ama- amakwende, naende oria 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 omonyagitari oria, nere ogogotebia ng'a bono, genda mogondo oreme. Yaani agokobetereria, genda mogondo oreme. Wah. Ng'aki okorema korwarete? Tokonyara. Goika orakore nonya first aid baminto, onyore ebi- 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 ebiteng'e biogotara Omanye gochia kogenda iga abwo. mogondo. Yes. So um, to you or to another Kenyan gose omwanche omorigereria iga aria, we feeling ng'a uh, ebill eye yakeretwe igoro, there was no even enough public participation, nkorakwanera ore igoro ya public participation, nonya na abarai abanto abaroche gose mbachete chiward chiabo batebe ng'a naki moroche, we are going gochia go vote, Ng'aki motagete to vote, is it yes or no? Onye yes with reasons, onye no with with reasons. Lakini we didn't see that, igo bachiete buna oyominto omweshimiwa atebire iga iga, maybe others bavotereti emirengo, gose maybe onye banyorete kitu kidogo we cannot ascertain that, but rende that is the way it is. Amang'ana a finance bill tiga toraganya ng'a what happens next Tuesday. Toche down mweshimiwa ntoroche egento gekwamererigwa ase finance bill eye iga bono twatiganire amang'ana a voting twatiganire amang'ana a buna naki baagete chikura rituko ria igoro toche down narora nonye na ebiombe ao ao ririe e finance committee ya ecommittee esenate committee yare gosangereria ebirengererio korwa ase abakenya igoro ng'a naki batagete igoro ye finance bill eye iga. Nkarora bo ebiombe ebinge abakenya abange bagoteba amang'ana housing levy arusigwe ororo, amang'ana ye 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 chitax eyio arusigwe aroro, those were the most critical naroche abanto abange bagokorigwa rende. Lakini bono twarorire ebinge biabo naende mbitigarete, bono buna amang'ana a fuel, VAT, ba 16 percent yarenge yatakeire erane 8 percent but but as we speak igo yatigarete koba 16 percent. What does that mean for a normal boda boda rider gose matatu operator? Ritang'ani kabisa, ebinto ebi bionsi omokenya yang'ainetwe ekero engaki ye campaign. Omosike William Ruto yatebetie abanto ng'a ekero ara ekero ararosie eserekari, mama mboga noo agoikaransa aa, ekero ararosie eserekari, boda boda noo agoikaransa aa, ekero ararosie eserekari, makanga noo ara aa. Noroche? Yeah. Inche ng'oroki eminister eyemo ere okorundia epi ore korundia epigipigi, ng'oroki eminister eyemo ore koonia ching'eni, ng'oroki eminister eyemo enge amakanga, ng'oroki chi PS, ng'oroki nonya ne chikasi echi bono iga, who? Nani? Ng'oroki in parastatals, who? Nani? Bono igo inche legally ndatebe this government was obtained by false pretense. Abanto bang'ainetwe bagakorwa oboconman. But rende Serikali bodaboda egakora ki? bodaboda nabe minister. Nki eki abate aba? Mboga nanyare koba nabe minister. Why not? Kwani Ehe. abanto bakorundia epigipigi aa they are learned, mbaro babwate baka masters. It is because they are don't have opportunity ya okonyora egasi. Oyore eminister nsukuru ki achiete, na oyokorundia Oyo boda boda bodaboda nsukuru ki nsukuru ki achiete. achiete, yeah. Aye go, aye nomorari, They are very otakeire learned, gokora by the way. research. They are learned. Genda otebe ng'a o- ba- barimo bokorundia epigipigi, Mokorete ninche omanyete chi- aria erera, ne chi- ne- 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 ne chikwerende. Ne chidiploma ne Ne chi- chidegree. ne chidiploma ne chidegree. Baria mosomete Bagocha post abande secondary, inchuo na amasakara aino. Ebarache bagokumia ng'a kee, abanto aba bagotobokori nabo basomete iga? Eh? Teba nonya na abang'ina bakoonia ching'eni orore, gose mbacha. Eh? Teba aye gose mbacha. Abanyaroka mbaye okorora abaka abakari bakoonia ching'eni. Those are graduates. Okay, abana mbaye aba bakonyora bagotoneria echae morogoba Yeah, ekagwa. yeah. Those are graduates Yeah, university sure. okora bakorire, egasi yakorire ki? Yaborire. Bo togatebiwa iga, ng'a yaya, eserekari eye, eye tekabwati dynasties. Kwani kwani dynasty ngento ki? Ba Musalia Mudavadi nki barenge? Dynasty. Dynasty. Ehe. Baba oyo ninki baba? Dynasty. Ing'orokia omonto ase obominister oruete isiko aaria. Bo- bonsi ebarenge eita chimi former ministers, former PSs, abajumbe, Former heads of companies. nini, bo- abanto bamanya kogotebia gopara iga ng'a ebunde etume yanya gotuma kogenda kogenda. Gento ki ekio? So, naende chipetition chiria chiabekwa, Omanyete ekatiba eye twetete ya 2010 Yeah. gives you mwananchi that is why okorire gochaka ng'a the, the, the article 1 of the constitution atebe ng'a the supreme Sovereignty. the sovereignty Of the people. of the people lies on their hands yani ekere ase okoboko am chinguru Chinguru chionsi chionsi nobosibore. echire ase okoboko Kw'omwananchi. kw'omwananchi Yeah, that's igo ekero twakanire goika tokore ki tokane Yeah. naende Kere institution including that one of judiciary. Judiciary nigo ere independent tetakeiri konyora any influence from anywhere not even from the president ekero ense ere boronge. Institution ende yonsi chiaba IEBC chitakeire koba independent. Independent. Nchitakeiri konyora gento Any getango interference, yeah. interference tetakeiri igaa. So, ekero ejudiciary ere boronge, chipetition chia file gose ne eribu, ebarenge gochi listen to. Number two, egento ng'a public participation it is key. That is why chi aria noo chinguru chia omwananchi according to article one of the constitution chire. Public participation. Yeah. Noo togoteba ng'a ki? Public participation eye, public participation eye goika ekorwe. Eye nere ekogenda mpaka eward, yateba ng'a intwe twakanire. Inche eward yane ya Kiamokama nachie koganya, ndore gose ng'a egento eki finance bill ngocha kere, togekanere oo. Bono inche tinkoreti ki? Tinkerochi. So meaning that article one of the constitution has been circumvented. Ba bachaire richiko. Bono inche mochumba one, tagocha kogenda agende na mochumbe bwonde, agende parliament achie koegwa chibesa, buna ere suspected, agende parliament achie kogoswa, agende parliament achie kong'ainwa ng'a para tokoremerwa, onye togoetia gento eke, ng'aki oratebiwu ng'a abanto baria bagotiga tobae esumu bakwe, tokoe chibesa. It is just like the third thing. Yeah, actually, so, it's very it is, unfortunate. it is very unfortunate ekero tokorora a state of the nation ere bono iga yaani erochi roche togotebiwa ng'a there is tiga ng'o narakoboria bono rende natoteba to legalize this corruption soka para nsa abasikari okoro bagosangereria ebesa iga bori. Ntigosangererigwa rende chiende chiagacha chinyomba echio. Because of poor pay. Okay, Omanyete- nomanyete nonya na abasikari aba, Ehe. agotebia enchera arigetwe, nere nere nare justified gosangereria. Yeah. He corrupted Again with their small salary. with a small salary. Nki omosikari akoimokera, aigwe gose na elifu sarasini, nere nabwate Yeah, responsibilities, chinyinge. ase amenyete, ere ase abe. Omwalimu, omwalimu, ogotira gochia egetunwa eke buna keng'ana iga everyday, ng'a 24,000 agoakana. Kwarorire? Yeah. Ere bono tabwati ase agokora ki? Ase akorusia. Omwalimu oyo eyagete agakora ki? Akarikwa. Gaki nabo aoni chigasi echi rende inki? Batebe chigasi etokooni bono, tiga tobeke gochia, tobeke ase ekiti eke, Yeah. kiagache rende chinyomba echio. Why do we legalize corruption? Because that is that is to legalize because ekero okorora omonto ako akoyie naende ebesa eye, twambiane ukweli. Moise kogenda ng'ora igo nonya ase abasikari aba. Yeah. Abakorora bakobwatwa, aba mbaria batari goiki besa, bagokora ki? Babwatwa. Bako- ba- ba- bako- Babwatwa. Ehe. Look like in Nairobi, nkorarora ande. Omo yaani omonto ore na akabagi maambia, bakokorigereria, bakorora ng'a oyo nabo bagokora, abasikari bamanya goko gokobwata. Kwabachibe, anti corruption inki egokora etari goeta imaa, Yeah. onye na abanto work kwerende workforce ebe enyinge imaa etown ime Yes. bakomonitor nki oyo nki abekeire epengo. Kwarorire? Yeah. Oyo nki akora. Igosokia Igosokia akora ki? Akora. Like the other day, ntenene aria Eureka. Nyora abanto gete babekire chipengo, I intervened, nkoboria inki? Ntang'a intwe nobopot kwende tokobanga iga aria. Nkorigereria nabo babekire chipengo ngotebia abasikari abwo ngocha kwanza. Nkorigereria, nkanyora na egento batakoreti kende yaani kende nkeiyo nabo twarenge na omongwana gete okorokwa Oswald, nkateba this is rubbish. Noroche? Tiga totware tobe Kenya ekoba Kenya. Yeah. Tari Kenya ebwate Ere abanto. abasikari abande bare amajambasi. Ebwate abasikari abande bataete gokoura ebesa nonya na esimi eye agobwate. Tiga to and I'm going to write something gochia EACC this year oh. Ntebe ng'a onye totagete gokora boronge, inche have seen in several occasions Yes. abanto bakobwati for no good For no reason. good reason. Bamanya koenda baurwe chibesa. That is bad. That is bad. Gose naende baria babwate Tiga bono amagoso. totware a toll station ya corruption, chibesa echi chiraichore kobua chibesa koenda emeuko ya abanto ime. That's true. Eh, anyway, ah, omweshimiwa kwarorekanire korarora ng'a serikali eye korwa echa into power, it's 9 months now, ah, kere nkiya okorora yakorire But yaratemire gokora some of the some of the achievements korwa Ruto asoete office twaroche naya nachorete abajaji baria konya babeire isiko ports oching'anyirie oirire Mombasa okorire ebinto binde biria bikonyarekana ochire chi chisafari ochire na ebinto ebiya buna ebi achire nabirobio up to now Aye torarora serikali ya Kenya kwanza nki keria yakorire toraratiga cost of living yes obogima mbokong'ete but these other developments chirochi torarora nonye ng'ake. Ekero nko inche ekero nkorora development, na ekero nkorora development mpaka abang'ina bagoita ba eward yane ekiamokama, ekenyoro, Yeah. ng'ise gokoboria, to bono tiga ntige eward, let me leave about a constituency. Yes. Ecounty engima ya Kisii ninki narorire oo? Nki nki kiabeire ng'a ee eserekari yaba in place ekiabeire naki eke kere ki eke there's nothing. Avocado processing plant, banana Ndi processing ndi plant. yachagete ebinto ebi mbiachagete ebi nebia national gose nebia ecounty ebi nebinto biongo abegete riria tiga ebinto ebi narora obombarambamba abanto bakoenda okoigora egento kiaigoirwe mara 20. No, obomarambamba no, that's not a good. Ogotuma tuma gochia gwatuma tuma gochia gwakora gochia you see tiga totebe naki egekombe eke buna kere iga mbono giachire ne kwerende yaye egasi yaye nere eye ngokonya kere abanto iga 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 kebwate a common good Yes. ase public so inche tindarora Yeah. Amaene inche tindarora gento giakorire, omanyete goteba ng'a kwabekire chiminister, number one chiminister echi chibwate egento gekong'a ng'a autonomy, chibwate powers to do things on their own, are they independent? Eh, chiminister echi nki chiakorire ase ekenyoro, intwe ntobwate minister of course ya education, we have ntorarora gento buya, obwarimu mbwarikwa, abanto ngocha ko- kong'ung'ura bare Yeah. in one way or the other, kwarorire? Omanyete nabo ekonyorekana ng'a, nabo ekonyarekana ng'a eministry eye ere oo, eye ikaranseire, kwarorire? Intwe nabo toranya komoita kaa, But ntomanyeti ng'a keigwete bororo ang'ana, egekoroto abegete naki kekorete ki? Naki Kemomigete. kemomigete ang'ana. Yes, ntoramanya. Nere natakeire asoke isiko atebe ng'aki, eh baminto nonye ndari, nimbwatire ebigoti ake, tiga torore naki ebinto bigokora ki? Naki bigokora. Naki ebinto bikogenda. Yeah. Yeah, buna bono, twaratwarire chiminister gocha gocha babo Nyachae, Yeah. babo Chris Obure, Ongeri. babo Professor Ongeri. You see, Matiang'i. nkwaroche, ma Matiang'i, Nkwaroche Yeah. at one time ongerie ogotebiwa ng'a oibire na buna omonto yagenda South Mugirango, is it South Mugirango yainge? Oteba ng'a na inche naeneretie enego nkareta kende igaa. Of which nonya na egesongo nkere gegoteba eh, Nkenyenya yari bono. Kenya South Mugirango there. Na of which the saying nere y'egesongo egoteba ng'a there is no commu- there is no king who is not royal to his kinsmen or to his community. So Ongeri was trying to be royal to his community ekorokwa y'omogusii the way the finance bill they voted yesterday people became royal to his president who hails from his community. So kento nkeri Gento nkeiyo kiare koba ekebe, Igo both. nonya na Ezekieli machogu, nere tiga aenerie enego, gakorwanigwa, twakora amaandamano nki mokoboria Ezekieli? Kwarorire? Yeah. But togotwa, oche kogania ng'a omogusii okunirwe, oyio konya otatokonyeti kende. Abagusii abange bare chigasi, etogocha twamanya ng'a mbaroo ekero bagotirwe, bakorera gocha ng'a, Yeah. ng'a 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 omogusii ogotirwe. Omogusii tiga abutwe. Otari go- otari gokonya omogusii, tiga togende estreet, tokondemu through through media, togote ng'a abagusii twarorerigwe, abagusii twarorerigwe, Genuinely. genuinely, ase omonto oko give back to his To the community. society. Tari omonto omanyete mokaye, na omogaka oye, na abana baye boka, ata- tataeti komanya nogenda otagokoa nonya kebarua naki, kebarua nkera. Abanto abagusii mbare abange Nonye maete nache Nairobi. akonye mbarenge arakonye. Let me tell you. Nomaete ng'a omogusii naro oria tayire, otanya korika omonto nonya noyomo. Yeah, that's true. Abange. Omogusii naro oria tayire, otanya koa omogusii etenda nonya noyomo, naende nere ochitenerete. Omogusii naro otanya korika omwalimu nonya noyomo. Kwarorire? Ng'a okogenda orore omokamba nere omuya moe contract, omokamba nere omuya morike. Nkoikaransa Abwo tore. Some of them barabwo Omo mbaro. okonyora omokamba agogotebia ng'a unajua, yule mtu yenu ni mzuri Ni ndiye mzuri alitusaidia. sana. Kwainyora ng'a nkwachiete ofisi ya omonto oyo. Akagoseri. Akagoseri takoa Ase kende. ikoraganya. Oyio nomonto obwate omogusi atati endamwamu ribero eh. Inki bono tokorire inde Egento Surat? tokore onyore omanyete onyore enkoro yago tebwati ekeegwa giogokonya togokonya kwarorire onyore enkoro yago tesibogeti ebwate endamwamu tegogokonya what is there etakeire omogusii twerengereri na korigereria egesaku giaito gochia motwe kwarorire Buna bono, buna tore iga, Yeah. ti- ntogocha koba inguru echi chio amatuko onsi. We are getting old. Mm. The, by the time, Tobana okonyora gose na abana torosie baito abande korwa. bakinire iga, Mm. eh okonyora ng'a nonya naye i- the influence gose kwabwate ase eserekari tokoreti ki? Tobwati. Mm. Bono naye ngoeta ore chiofisi, ase abanto baria kwarinete omonto ise egento gete, nere naende ogochia Nere ng'a oro. nkonyere omwe. Nkonyere omwana. Ebinto ebi bikogenda bigochange. Who knew ng'a William ngoba are president? Nobody knew. Gose inche naroche ng'a baminto ebiboka ebi biabuchire. Kwarorire? There is nobody who knew. Yeah. Chigovernment echi buna chigocha, nchigocha chire enchera eng'ao, eng'ao, eng'ao. Alright. And above all, ntitobaisa gotwara a heart of revenge. E revenge egosaria ense. Egosaria ense. Noroche e revenge egosaria ense. For instance, naroche abanto bakoyonda, bakogenda bwa Uhuru, gosaria ebinto. Uhuru are koba na enkoro embe, rikoro onye ne chibesa nakorete ki? Nabwate. Nabwate. Yeah. Onye ki gento nkeiyo Uhuru Kenyatta atabwati, are goteba ng'a nabo ere igo, nere arete amachuma aye, Nere arete aya. nabo ere igo, nere arangerie abasikari baria amanyete na abanene abanene, ense egwateka gatigati, Egwateka ense omonto. yere. Igoro ya revenge egento egesinini. Okay. Omonto kairire obogambi, genderera korwa aria, ase kwanyora naye namabe, convert amabe aria, Gocha abe amaya. amaya, egere abanto batebe ng'a noe kwaira, nkwabua oria. Tokora amabe, mpaka oria okorete amabe agatiokera abanto batebe ng'a afadhali arinde, Afadhali. ngotioka arenge buya ake. Eh. Ah, totaragenda ase amang'ana ye ebudget ya 2023-2024 eyio egosomwa rituko ria rero nomowaziri bw'ekegancha gia serikali Professor Nju, Ndu, Njuguna Ndung'u. Ah, do you believe up to now 9 months on still abanto obo batigarete koba ase siasa are you seeing elanguage ya siasa bado nere ororo gose bono abanto ba adjusted now we are moving on ntogenderete korora amagenderero? Siasa teri koera. That's why okwe ng'a. is political, social Yeah. and economical. Economic, yeah. Kwarora? All those three factors matters in a country. Esiasa egocha ekero ebinto bitaraba boronge through opposition making noise. Kwarorire? Opposition usually oversights. Ekero baka oversight, bateba ng'a iga binto mbiri buya, buna bono efinance bill Yeah. yaretire riberera. Yeah, sure. Tiga ngotebie rero Raila Odinga arangerie maandamano mpaka ba- tanya koenda nabo barajoin. Kwarorire? So, siasa egodepend naki ecountry egendererete economically. Yeah. Buna bono kong'aina abanto ng'a obogima mbuya bore, obogima mbore buya. Mbori buya, yeah. Obosie bwa okoruga, otimanyete gose 250 bwaikire. Some of them. Esukari nero nagora moiso onde mia tano chikiro irenga? Ibere. Ibere. Konya tokogora gose mia mbiri, 230 chikiro ibere. Alafu gogocha amaguta ye chinyeni, amaguta ye chinyeni 5 litres etwakagorire ang'e mia tano mia sita. 5 litres. 5 litres. The most expensive agachire baka 800. Eh, rero yare 1500. Kwarorire? Gatoche bono aka agaka abanto bakoenda ba- bagora rende ng'a tobwati ogore. Ere mia ine o ishirini, 1 litre, 450, elita eyemo. Yeah. Ekero tokomanyana ng'a baria ng'a mbairete chibesa, mbakorete ki, e- eanalogy nere nkoigwa ng'aki, ng'a ng'a twanyo ng'a tulipata Eh, ekegancha tuli getai. ng'a ekegancha etwanyorete ere bosa. Kwarorire? Ekegancha gia eserekari ndi giatwarete chibesa. The very day, every minute, every hour, ev- in fact every second, ebesa ngosoere ase eserekari through a tax. Bono rende nonye bagoteba ng'a ebakenyorete bosa. By that time rende nonye ne rituko eri rigima ekero agocha omonto oyo agocha gokwana, igo besa terasoa. Ebesa ya eserekari ere budgeted for buna yasoa yachire gochia, Yasokire. ere committed. So konya kong'aina abanto ng'a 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 ekegancha emwanyorete kere bosa, toange account number ya ekegancha ekio, Torore. tochieki torore ng'a ng'aki kiarenge bosa. Anyway. Inwe ogokwanera, Ehe. so obogima bwakong'ire, Eh. kogochi koenda gochia amaguta eye are igoro ye chigari, gokoenda gochia etransport yamentire, gokoenda gochia kera egento kiamentire, Yeah. obwoyo obo bagototebia inche tinaborora, noroche? Yeah. Tindaborora. Ebituma bagateba nkoreta bare, tintobirochi. Banto mbakoenda isiko barema ebituma, bateba ng'a bono ng'a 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 nkoimbwa tore ebituma. Mbwarenge mbwarenge ekegancha eke kia gabati. Bwarenge chibesa irenga? Ah, abande mbakompleneti ng'a tari besa chiri, mbagorete igoro ake, na baria baigete kogora chiri. Naki ngoteba ng'a eserekari eye eyairete by false pretense etakeire gosoerwa ekoti. Yes, na false pretense ekero ogokora ndiri okong'aina omonto omoure egento. So etong'ainire tokaurwa Tokaurwa egento. tokaurwa egento. Anyway, mbuya mono sana ase enkwana yao mwanche omorigereria tore na ah, Mheshimiwa Honorable Vincent Gekone, omwanasiasa naende rende na omoonchoreria naende namanyete amang'ana aya igoro ye katiba Nko nare omoactivist kwegerera abanto na oboene bwa mwanyabanto, nere tokorasanga nere igoro y'eng'ana ya the state of the of the of the nation, torore ng'a nare riria yagendererete all the way from the cost of living, oigwete esukari yaikire 500 inche nagora 450 igo onye yatumire, iga ere chitype chitype, amaguta ye chinyeni kwaigure, obosie kwaigure, state of the nation, the proposed financial bill 2023, With the clauses chiria chire ime, nkorigereria tore bono amang'ana ye budget omorai bwense, of course ne chipromise twarigereirie twarorire ng'a promise chinyinge nchiraikerana, ase eng'encho koreng'ana na Gekone amesema serikali eye igo yatong'ainete so that eche goto intimidate later but we hope for the best and I believe ng'a rende omorai bwense natake ko koira ense nyancha boronge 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 100%, I don't think so. Okoira ense nyancha ekore kabere. Ndire okonyora, ense ya ndire okonyora, ndire okonyora ore nyancha otamanyeti naki gwaika oo. Let me give you an example, Yeah. my grandfather, orenge gokora, there is my grandfather, orenge gokora eministry, orenge edriver. Ekero akoimoka, akaimoka rinde otindire, Yeah. akarundia egari gochia Lake Victoria. Ere aroche nepa, omosikari naria agocha kominyoka, Eh. okomobwata orenge abwo. Ehe. Okomoboria mchinga wewe. Unaenda wapi? Eh, okomoboria mchinga kwa nini unanisuia? Ehe. Oyo ere aroche nepa, Ni barabara. ni barabara. Kwarorire? So, nabo orarundie egari obwete ng'a nepara, kumbe namache ogokora ki? Kumbe ndoche ogochia. Netintire ogochia. Yeah. Naende, Ehe. ekero Ense ebwate advisers bare abang'aini, more particularly economical advisers, nabwo bakogera ense etenene. Nabo bakorigia ng'a ng'aki bagokora, barigie chibesa, ense ekore ki? Etenene. Egenderere. Ninde tari not only tiga narakoborie, chitaxi echi bakorigia ngokumi nchirichia echi. You see chibesa nchire Kenya, emechando neri ng'a chibesa chinyinge, Loopholes nchire ororo. ni chibesa chinyinge chikoenda emeuko yaba Mm, yeah. yabanto. Let us have Wastage, more corruption. more commitments ase ebesa ya Kenya so that ng'a omanyete ng'a chikaunti kaa nchiche, ebesa egokororwa yabekwa ecounty, ecounty nere ebwate aye eserekari yaye, ebwate abakori egasi baye, Yeah. kera egento. There is nobody who knew. But egento egento eke iga, this is a brainchild ya Raila Odinga na Mwai Kibaki. Kwarorire? Yeah. More particular Raila Odinga. Ekero bareta ekwende ng'a chibesa nchisane chikaunti chibesa bono, bono it you have to mint kabisa. Ekero nonye corruption, ekero Yeah. oko mint, chibesa chikoba committed, corruption nigo egokora ki? Ekoirana inse. Not ng'a ng'a goika omente chitax, ng'a economy emanye koba buya. Yeah. Kararigereria everywhere, rigereria chinyomba, Exhaust everything. rigereria even these houses, rental houses, ngoakana bare etax. Rigereria land rates, ngoakanwa chire. Rigereria ki everything, gose ngokora ki kere, ngoakanwa kere the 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 kwerende right the way. percentage eria Eria etakeire, etakeire. the right way. Rigereria kera ase chibesa chitakeire gocha nirenga, etarget ekore ki? Ebekwe. Onye nkiare ebekerwe etarget. Onye these counties chibekerwe chitarget. Ta- yeah, sure. Kwarorire? Yaani bamint kabisa ba make sure nabo bagotiga ebinto ebi bitenene buna bire igo. Lakini etax esangereriwu ase enchera endonge egere emanye kogrow ecountry. Yeah. Nabo okomenta etax, corruption kero. Yeah. So you have done nothing. You have done nothing. Yeah. I agree with you ng'a ah, barararigereria bara exhaust other ways. Yes. Mono mono barigererie corruption nere ororo ntokoye ignore ah, barigererie wastage ebinto mbiro bi bi- chibesa chinyinge chigosoka gochio for for no good reason. Bara exhaust so that noe common mwananchi ekero akorora ng'a serikali yatemire, bono nabasaba it will be easier onde taiyo orange ko komenta onye baikire ng'a corruption nerete ee, wastage teiyo ee, and other ways chiarigigwe ee, then buna intwe abakenya here is where we come in tokonye omorai bwensi goikerania endoto but tari bararatuma according to Kenyans nabo bafeeleti ng'a eserekari iga etumete ebinto ebinge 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 gocha koumiza omokenya naende batari sure ng'a even this chibesa echi ng'o ogochi koba accountable for it. Because naende nagwatebire ng'a nabarigererie corruption if accountability naende tekoba ororo nabe inga bosa igo. Tiga tosuke ntobwate e debt ya 9.6 trillion. Ntogenderere rende naende gokabesa this what the government nere eroche ng'a ntokogenderera tumefika mwisho. That's why we want this financial bill 2023-2024 ete so that torosie chibesa intwe tweka ase ense ya Kenya we are not going for debt anymore 9.6 trillion. Yes, a debt neba 20 trillion. It will depend with the commitment of payment. It will depend the source, the source of money chiri chigochi goakana rideni. Naki nateba iga, barigererie, yaani kera egento kerigereirwe ense eye, etaxi etigare buna ere igo, barigererie, baborie naki ngento ki keria getaikorete etax lakini Yeah. gego exist. You see when we talk of etax ebango ekero togoteba, bango togocha buna bono enyomba yane ase imenyete, tegocha korusigwa ebango, esababu tari biasara ngokora ninche emenyete oo, that's domestic. Ekero tokorigereria ng'a nimbwate rentals, Ntari goakana etax. Echi ne chibesa nkoegwa ng'a inche nabeke omogochio Chionsi. chionsi. That is bad. Barigererie kera egento batebe bono omwaka oyo, omwaka oyo spending ekore ki? Eirane. Government spending eirane ense. Chimprest echi chikore ki? Chiirane ense. Chiirane ense. Bamanye kobwata, ba reduce ebinto gete ebinge ebinge. Yeah. Buna bono, okonyora. Okonyora omonto abwate imprest, gose abanto ba abanto bakoenda chinse chia isiko, e per diem, per day ere gose 200,000, those big whatever. Yeah, yeah. Ebinto ebi barigereria, batebe tiga to reduce foreign travels, chiria chitabwati kende. Abanto bamanya koenda benchmarking in the US. You know in the US, or those, the, those developed countries ebagokora hourly. Banto mbanya gocha batebe naki ntwachiete US, ntwachiete Israel, tokarora enchera gose Israel irrigation egokorwa because ne desert. Toka tokarora ng'a toise kogenda North Eastern, North Eastern nigo ekabete almost half of Kenya, eyio ere edesert. Yeah. Amaremo aya are bosa, can we irri can we do irrigation buna Israel ekorete? Israel nchara teiyo. Yeah. Igaa Kenya, embura ngotwa ere. Israel nchara teiyo naende ne desert. Nchara teiyo naende ne desert. Nki bakorete oo, keri totakore Kenya igaa. Yeah. Let me ask you, Tokonya korera ng'a chibesa, genda prisons ng'umbu aria, Yeah. abasibwa mbarenge baroo? Abange. There are so many. Okoba onyore omonto ng'a asibire emetienyi etano, akoragera bosa. Nakuna aganto akorete gose na aga traffic offense, akorete Yeah. obstruction para igaa, mbakobeka rende echela eyio nonya gochia aria omonto ogenda opimerwe ase iga, otebe ng'a aye gogokora egepindi ege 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 Yeah. aganto aka iga, Yeah. akapisi aka, Eh. aye twakoigoreire. Nki ogosibera omonto emetienyi inse akoragera oo? Akoragera for what? Actually for nothing. Nki osiberete omonto Eh. ng'a na emiaka etano ng'a are ororo akoragera agwoterere omogaso iga abwo for what reason? Eh, beka irrigation the other side naende iga aria tori konya kobeka fence omonto agotige north eastern ase aywo oratame gochia omonto agotige imaaaria lokichokio ng'ai ogotama gochia Hakuna. ase aywo ogotama gochia Ase aywo ogotama mechie teiyo gochia gochia batige tebia omonto ng'a aye intwe ntobwati mang'ana ogosibwa miaka unless the capital offences nere etakeire go attract to life sentence. yeah. Ebi binde tebia omonto ng'a kera rituko buna okorema ogopimerwa by the time ogokora ten acres Gwakorire egasi. Kwaigoreirwe. Ba- ba- barosirie endagera yabo abanyene. Yeah. Yeah. Eh. Tha- tha- that's a good idea anyway. Uh, Kefa korwa Gesima, nindoche nogenderete gotobwatia, bara bagoteba ng'a ukweli em, leo ge, ge, okay, Gekone unaongea ukweli mtupu. Eh, saa zingine huwa anakuwa against na wewe eh, kwa mijadala lakini leo asante sana baba Mokeira otebire ng'a leo nakubaliana na kila kitu umeongea kwa sababu sisi ndio tunaumia. Asante genda gotoma chiujumbe chiaino korigereria rinda echie mitandao lakini tete torasoa to exhaust manye gochi korigereria chiujumbe later ah, gose nabo ndanyore onde kabwate ribori gocha asore tiga narigererie edaika eyemo goetera Facebook ndore ng'a Onde naro oboririe ribori ntomosiekerera. Aa ndoche ng'a Davy Bitange atoretwe korwa Doha Qatar agoteba Hamad International Airport niko locked representing people from Makairo village tuko pamoja. Asante sana. Aa retired Justus Ogechi Nyanchonori agoteba ng'a Nyanchonori speedy tuko pamoja mambo matamu kweli kweli. Asante mbaro bakondikera goetera Saron Tita Facebook. Omotandao one o Facebook ndoche akorokwa Samson Oroswa agoteba kweli kabisa mheshimiwa umebonga kitu kizito. Inafaa kwamba serikali ifunge mianya ya ya corruption mwanzo. Oyio Samson Oroswa korwa Bomachoge Church. Nindoche Naomi Moraa nere akorika korwa egetuki Agoteba Sarah na mgeni kwa studio kazi nzuri sana, the state of the nation is so weird hata tunachanganyikiwa tunatoka wapi wala tunaenda wapi. Aah nindoche Robert Abuga agoteba ng'a ukweli kabisa ukweli mtupu mheshimiwa umenena ni ukweli sasa ni kila mtu ajitetee tukingoja tutetewe tutaambulia patupu. Echi ne chiujumbe chia gati y'abarigereria baria bagendete kobatia omoroberi bw'ensaki bono mambia, ekero tore nomweshimiwa omwanasiasa omoonchoreria omwegereri bw'oboene bwa mwanyabanto Vincent Gekone togokwanera igoro y'amang'ana y'ense ya Kenya. Rero bono ebudget ngosomwa ere ya 3.6 trillion Naende ndoche niga breakiri down enchera gete narigereria nasinyu kuelewa mono lakini nateba ng'a kogocha ase studio tutaangalia. Timaeti ng'a nki abakenya bago expect korwa ase budget ye rituko ria rero mweshimiwa. Egento nke bara expect ekeneene other than kogotumberwa ebinto komenta ebunda emesigo eria naende enyebunete punda amechoka. Punda amechoka. Because biria biarenge igoro nabio ebi naende bigokora ki? Bigosomwa. Like now, kwerende buna recurrent. Recurrent one fo Yes, point current iga ere 1.4 trillion. Yeah, 1.4 trillion. Gogocha, gogocha egento gekorokwa development echire 714 And 14 billion. ng'a recurrent ng'a development chibesa echi chire ense Chire ense, kobua echi abanto kobua bagochi koria. recurrent. Recurrent inki eke bono? Recurrent, Expenditure recurrent ne yeah. chibesa chiria chigwakanwa emeshahara Okay. chikoreka ebinto buna ebio. Ehe. Ebi nabio recurrent, chibadie mono chikorete ki? Noo chire. Noo chire ime. So Bono 1.4 trillion, trillion recurrent recurrent expenditure. yamanya gokora ki? Yam omanye gocha ng'a Development chiaba for. 714 714 billion. Kwarorire? Yeah. 714 billion. Yeah. Nki ikwende tabera 714 billion ekwende ebe 1.4 Development trillion. ebe 1.4. Egere to- tokore kwerende to- to- tonyore development ere enough. You see ekero development ere enough Yeah. meaning naye ne chigasi nchikore ki? Nchitoke abanto bakore. Yes. Be- noe revenue collection nekore ki? Ne- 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 netoke. nebororo. Bono enga naroche omochumba onde angogete igoro ng'a you want to milk a cow that you have not fed. Yeah. Naki ogoita eng'ombe onyekame, eng'ombe eye na omokong'u, toranyea nonya kende korwa mambia, Siaga onye nchiyo. sibeti chisike ime, ng'a naende ng'a nere otagete gokama. What are you milking? Ah, Nki ogokama? Hakuna maziwa. Hakuna maziwa. So, Aha. ekero otagete eng'ombe yago ekore ekwerende enyore amabere amange, Yeah, okonyerageria. eyokonyerageria Nyama- okame amabere nyama amange. bwechum- bwe- Eh, bw'amabere. Bono omanye gototebia iga ng'a Ehe. ebunda, Ehe. kwarorire yagure ense, ribaga okonye okorusia emesigo meke imoke, naende oyo okoreta emesigo onyetumbere. Ande Bo- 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 onyetumbere. Bono bono ebunda, Ehe, ere ime. overburdened. Eh, Ebunda ngokwere. yakanire ngokwere. Then itakuwa. Eh, alafu omanye gocha ng'a ng'a kwerende there is a what we call a budget deficit. Yeah, budget deficit. Budget deficit, Ehe. ng'a noe babegete, Yeah. ng'a naigo igo mbabwate, A deficit. mbabwate ng'a ng'a naende igo Chikere. mbabwate okoremerwa. Mbaremeire. Mbaremeire. Ehe. 7 point 720. 720 billion. Eh. Let me ask you, narora bakomenta office of the deputy president chibesa, bakomenta office ya president chibesa, Chibesa, kwarorire? Yaani chibesa chikoriegwa left right. Nonya Nki batagochiruserio edeficit eyio babwate, Bamento. bachiichoreri, Ehe. bachiichoreri ekore ki? Eh, chisane. Chisane. Because narora nonye nenchera omorai bwense agosoka gochi chinse ao ao igo yarenge 700 million nkarora ng'a naende nkorigi tore chike 1.2 Billion. Ng'oino Ekia omonto oyomo gosokera. ogokora ki? Ogosokera. Ogosokera. Okay, So- gogocha deputy president nere almost the same. Yeah. Kwarorire? Then why edeficit ne Edeficit yaki ne yaki. bagotebia? Egento getakeire na buna nateba, ekero totaete kohiria economy, naende tore serious, etogos eto etoko reduce spending. Yeah, spending, Kwarorire? that's true. Onye ne chiminister, chitebiwu ng'a bono, kento nkeiyo kere keneene, got gote nkorora nde. Yeah. I usually see, omonto akoenda gose mboganda amato aa, kwanyora oirire chimilion ibere for 2 days. Ng'a ne chi per diem and everything. Yeah. Nki batatebera naki, boganda abwo ase ogochia. The best kwende gose ne five star. How much egwakana ne ching'ana iga. Yeah, baramanya. Ekwerende nere eye. This is the fuel gose inki ogochiera endege. Eticket eye. Nini eke. Nchiko nchigoika nonya ne mia mbili. That's true. Kwarorire? Yeah, It will yeah, never. it's wasted. Ebinto ebitigire kera omonto ne risamora are through oboibi. Yeah. Yes. Alafu yani national government bwate 2.16 trillion, county government 385.4 billion. County governments ndwaro bakurira mbagane mbagane tibesa by the way batagete 400 and something billion lakini wana bakatebiwa ng'a kuna pesa watapewa 385 billion. Do you think ng'a county governments mbachi go survive ne chibesa echiga tonyora You magenderero? see what happens, what ebinto bikokorekana national government is a replica to county Oh, governments. to county governments that's actually ngoteba kwende teri enene deficit yani difference 2.16 trillion for national government and 3 to 6 billion for county governments. You see, number one, county governments nebwate budget yabo. Budget teri gosuka buna mono ogaete okonyora is it 9.1 Yeah, 9 point something. 9.1 billion Nyamira banyora wakomenda nechikwende chiaba 5 point something. chiaba around 11 12 iga county government besite koreduce inchiri chiri bakorete ki actually inchiri chiri babegete egento kero ororo niga ego depend naki chi county government echio kachikwebanga and what is their Priorities. what is their revenue collection actually naki ego depend aba anye chi county government chigotumia chibesa chia at source, meaning the allocation ichigocha inse abande bari bagotumia at source naende naende it is illegal according to PFM Act ng'a chibesa chionsi pi chigosangera not even a penny takeri koba spent echitakeri koba deposited chiagenda egere chiachi ko increase the percentage ya allocation chibesa chiacha chinyingake so barabwo abanyene enchera barebeke through the kwerende eye yaba babwate ng'a council of governors Council of Governors. ng'aki bagokora bamentu chibesa that is Onye bakogenda nabarabwo bateberera ebinto binde, besa nchi Besa besa nchiyo. nchiyo. And again, noe noe misappropriations nkobare chi chire chicounty chinyinge sana. Narenge I was narenge iga aria KICC, egavana nere yacho, et- korwa chinsemo echi chia North Eastern, ogocha koba grilled. Yeah. Imagine ng'a 700 million nchikoreti ki? Nchiyo barire. Wah. 700 million even the kwende was recommending eh, enini egwo eh, committee gochi dogi ye senate abanto abwo babwatwe babe prosecuted Yeah. Mm. alafu omanyete ekero ogosaba chibesa saba chibesa ekero omanyete nore clean Yeah. tegosaba chibesa kore mansamu Komaete. kore masagiro chibesa chia omwananchi oriete chionsi Ande saba gosaba chibesa ore. ekero omanyete ng'a Omanyete at least spending yao Mbuya nere ere. buya nere feasible abanto mbagogete Yeah. buna bono togontebia naki ng'a bono Kisii county eh, ng'a netagete chibesa Yes, we need money. Karatiga ng'a netagete komentwa chibesa Yes, totagete komentwa chibesa. Tokomentwa chibesa etokogoka ng'a ntomentwe chibesa ekero toroche development Alright. ntokogoka ng'a ementa chibesa toake chinkobi Lakini inche kumbe chinke nabaibwe bono naki toko ba- naki increase. barakorere echi chinke ka moche kora development. Let me ask you like now amang'ana bending deals iga Yes, yes. chibesa chiachire gose nkarenga nchiri gokora ki nchiri goakana Yeah. chibesa chienda buna chikoge Buna chikoenda. buna chikogenda bono chibesa rende bono na gaki na toende public participation ng'a abanto baminto motaete tomente chibesa inche I will be the first person goteba ng'a no Eh. tiga toraraegwe spendings chie chie government eye tomanye naki chikorete ki Naki chire. naki chire Yeah. torore ng'a there is a deficit ase Kisii county government or any other government Yeah. any other county government Yeah, tobare gokora ki accountability. accountability Alright. bono totebe ng'a toegwe chibesa bosa abaibi bakoiba Manya. That's why I was thinking ng'a aloud ng'a eh, nchera nero eng'ana eye ya corruption Ediscipline gete gose egesusuro gete kerache kere tofauti ake gose abanto mbaoboe because kila kuchao ni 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 corruption, corruption, corruption. Monto oikigwa aria buna twateba ebi ebinto bibe independent, bodies chibe independent, monto oikigwa aria ng'a ushahidi umekosa. EACC nabo egopropose ng'a omonto oyo ntwamobwatete iga na iga na iga, tiga airwe gochia igoro, aike gochia igoro, hakuna obosaiti bwa isaini. Then omonto obwatwe. China corruption nero? Hakuna. Nki nki China gegokorwa? Very severe dis punishment. That's what is supposed to be introduced here. Inki rende batararetera Eh? because okorora ba embrace corruption. It is supposed Ehe. to be introduced here here in Kenya. Nari corruption era America corruption nero? No. It is not there. Eh? Oanse koa gose na omosikari para ng'a kwarenge over speed. And let me tell you, ebe ogochi ng'o gokorekana chipara igaa, let us have cameras. Abasikari aba nabarwo. If it is if it is obstruction, if it is obstruction, in fact ekwerende, ecamera yoka egokomoreka, yaka ebicha, Yeah. immediately kwabwatirwe. Kwabwatirwe. Naende ere circulated, gari gete yakora obstruction. Obstruction is how much? Yeah. Chibesa ching'ana iga. You pay there and then, epe ekwende noyo ere, Yeah. ekero yakanire yarika aria paid. Noroche? Alright. Paid. Kera egento, Yeah. tiga totware Oh, yeah. more informers, intelligence ebe on alert. Tete korima, naranyebeka. Goika obosikari, ng'a omonto akoimoka eribu mia half mbarabwo baria bakorika Yeah. baroberigwa aria endege yacha onde taiyo omanyete ning'o Ning'o. ning'o Mm. kwarorire Yes. there is nobody omanyete ng'a ning'o ogocha gokora ki ning'o ogocha korikia abanto iga That's true. tari batang'ana chindege nchiroo Yes. na endege egocha aria rurururu yagwa estadium Yeah. Ekero yagure estadium, aria abanto bakorika nabwo nabwo aba. Aba corrupt anti corruption nigo baichire ime aa. Kwerende intelligence eichire ime aa. Kwarorire? Monto taiyo ogokwana na onde. Obosikari borarikwe buya. Egento kende measures chibekwe. Buna obwarimu. Obwarimu there is no need yogo corrupt because nabo okoenda na emia. Omonto okomanya ng'a omonto gete okore esukuru juzi narigetwe, omonto oyio tiga amanye naki ari ng'a omorigete abwatwe. Alright. Noroche? Ebinto the kodi na corruption eye ense eye Yeah. ere so easier. Okonyora omonto buna Nairobi aria nkorora omonto bobekire chipeng manya ng'a omonto oikaranse gose ngoeta arenge ng'a gwekocha apa. Obekwe chipeng Chipe. let us have abanto bako monitor these arrests. Yes. Ninki akora? Aha. Totebie gento akora ki? Akora. Abasikari bande bonsi bare either patrol either what. Abanto bande mbare bakobarwa magega, batabamanyeti. Riria buna bakobwata omonto they are there, inki bakora? Nabo bateke action yabatekani ng'a inwe mbobe mware gokora ki? Mbobe mware gokora. Alright. That is on how moratreat corruption everywhere. Corruption ekwende watchdogs chibekwe every office, everywhere, intelligence ekore egasi yabo, intelligence barikwe chiofisi chi buna okay they are there but report yabo tegokora ki? Terikororekana. Teriko terigokora gasi. Yeah. Yes. Tiga tokundire abwo mheshimiwa mbuya mono sana that was the state of the nation na amanga ara amanga amange korende ase eng'encho chingaki na ebiro ntogokora amabori abange mbabori ng'ai abajumbe bande barenge igoro korwa Gusii land ase ogoaka ekura mbarengo abande baria batarengo okorora ng'a mbabwate ebitango bitare konyarekana korende Ntokonyara gochaji ki kiabeire kiabeire, tiga toganye naende the other third reading egokorekana rituko ria Tuesday. Narayio korwa ase Omweshimiwa Vincent Gekone, eng'ana yao y'omoerio so that we wind up. Abanto baminto nkobasabera motigare buya, naende tobwaterane ase obogambi bwa kento kende gionsi, Naende tosike abarai baria bachorire chiobisi, lakini naende amasikani ayio arache, ekero nabaria bare chiobisi, basigete omwananchi isiko aa. Ebinto mbire biachaka chiburaburu iga goeta goeta, kera abanto basike abanto. Okay. Naende ase amagoso are, atebiwe amagoso nakorete ki? Naro. Amagoso naro ororo. Igo tiga tosabere na amaya, tosabere ense yaito ya Kenya, baria bagoto represent in any capacity in the three legislative houses, Alright. bakore egasi ere engiya, naende bagende as per buna omwananchi atagete, naende igoro mono, tibabaisa goakwa chibesa, goetia ebinto bitaiyo. Alright. Ngokorera ngokwania abanto ba Gusii bonsi pi, ngokwania abanto bane, abanto baminto, nkobakwania mwensi na kobaganeria amaya. Mbuya mono. Asante mbuya mono sana omwanchwa omorigereria abwo notogoikera omoerio bw'enkwana ye rituko riria rero ekero twarenge na omweshimiwa Vincent Gekone ore omwanasiasa ore omoonchoreria naende ore omwegereri bw'oboene bwa mwanyabanto moroberi bw'ensa ki agogocha kera rituko ria ria jumatatu goika ijuma chinsa ikomi na ibere goika chinsa isato chi'emambia ya rero bono naye bwekomanya ng'a intorochi gochie naye bwerwanerere Ekiagera onde taiyo ogocha gokorwanerera aye bweka. Naende botambe ngoteba ng'a don't get afraid of condemning egento oroche ng'a this thing is wrong. Condemn it ekiagera igo nario obwate principles ande omaete eki ogokora. Igo tiga toumera naende chinsa chinde ekero Nyasae aranche rituko ria ankio ase omorweri o Free Friday ebwatoke. Oyominto Brighton Makori nere toaberenge nere ase omorweri o bwensakia na oyominto Joshua Uta nere producer kwaneke chibicha na amariogi. Agwekeire ase enchera y'oboikeranu. Inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita, mbuya mono sana.